Segðu okkur bara það sem gerðist. Elska. Er einhver alveg að vera með þessu? Já, hann er bara, hann er fínn. Það er kannski að sjá hlutarum við skipti þessu ástandi hana. En hún er ekki barnið það. Gagnvart lögunum er hún fullorðin manneskja. Hvað með þetta verið þitt barn? Flott stelpa. Ég skal passa upp á það. Lofa þér. Hvar fekk hún það sem hún er að taka? Hjá þér er það ekki? Hvað er ekki mér? Það er ekki mér að kenna hann að finnst gott að fá sér nefið. Borgaði mér þetta bara? Annars verður þetta f***ing ljótt. Rokkinn skáð! Það er alveg skoð! Hverju lögreglan ringi mig og spurði um þig? Hvað spurðið þau? Þau spurðið hvort þú hefði verið hérna á milli aðgerða á föstudaginn. Ég var það. Sagði það ekki? Þú mætti einhverju menn hendina sem haglabyssu, skutti hann í bringuna, búin að setja nagla hausa í skotheldi. Óttir að fara hérna, fór út í morgun og kom ekki eftir tilbaka.